Sixième tableau. Au pied des remparts de l'Olympe. Achille bondissant, ivre de bonheur, rapporte la foudre à ses compagnons. La victoire est à nous. Grande joie en fête Achille. Un peu de jalousie chez Ajax et les autres généraux. Quel dessalé, quel lascar quand même cet Achille. Sans armes nouvelles, nous n'étions rien. Maintenant, armés des foudres, nous sommes tout. Nous sommes les néo-foudroyants. À la chaudière, les cyclopes. Armés de la foudre, nous ne ferons qu'une fricassée de ces hideux, pustuleux, grognonneux monstres. Ah, cyclope, votre heure a sonné. La confiance est revenue. Les généraux dansent une pyrrhique endiablée. Quelle détresse, par contre, quel chagrin chez les pauvres danseuses, de plus en plus dédaignées, déprisées. Seule la petite Érythre ne se laisse pas abattre. Toutes ces jérémiades lui semblent ridicules. Elle semonce ses sœurs. Poules mouillées, chevrettes, réagissez, combattez aussi avec vos armes, ruse vos forces. Elle possède aussi son plan, sa tactique. Elle conseille ses compagnes. Que chacune d'elles s'approche d'un général et l'enlace affectueusement et sans pleurnicher. Gaiement, la fête du grand départ, que toutes se joignent à la ronde des furieux. Certes, vous partirez, chers amants, c'est entendu. Vive la guerre, la victoire et les combats. Vive la gloire et la revanche. Mais ne convient-il pas d'abord de se tous réconcilier? Que cette nuit soit offerte à l'amour. La revanche, les combats, plus de bisbilles, plus de bouderies. Amnistie d'une nuit. Achille se demande s'il faut accorder ce répit et consulte les généraux. Soit, allons, il faut bien accorder quelque chose aux femmes. Elles ont assez pleuré. Cette nuit vous est consentie. Les couples aussitôt se forment. L'on danse d'abord, puis peu à peu les couples s'alanguissent dans leur danse, fléchissent, s'allongent au sol sur le tapis d'Orient. Achille auprès de son Érythre. Les généraux tombent de fatigue. Ils s'endorment, terrassés. Ils ont bien trop gesticulé avec leur pyrrhique, harangué, fulminé. Ils ne tenaient plus debout. Achille, allongé auprès d'Érythre, tient contre sa poitrine les foudres. Il a peur de les perdre, mais en s'endormant, ses bras se desserrent. Érythre ne perd pas une seconde. Elle s'en empare, elle se relève, elle se sauve, la voilà partie. Bondissante, danse de joie. Septième tableau. Au bord de l'océan. Érythre a conçu le plan d'aller enfouir les foudres au fond de l'océan, une fois pour toutes. Foudres mouillées ne serviront plus d'armes de guerre, ni de tonnerre, ni de rien. Ainsi, Érythre gardera-t-elle son Achille pour elle, tout entier, rien que pour elle. Son acharné combatif Achille. Érythre, emportant la foudre, parvient au bord de la mer. Elle danse au bord des flots, une danse d'incantation. Il s'agit d'appeler au rivage Printhile, son amie la sirène. Bientôt, voici que Printhile émerge de l'onde. Printhile et Érythre sont amis très tendres. Elles dansent ensemble sur le sable d'or. Érythre confie son secret à son ami, son projet. Elle lui montre les foudres de Jupiter. Effroi de la sirène, quelle témérité, Érythre, quel sacrilège! Noyer les foudres, elle refuse, mais Érythre la supplie, la caresse, l'enjôle. Allons, Printhile! Et Printhile accepte de se faire la complice de ce terrible forfait, de l'outrage au maître de l'Olympe. Adieu de Printhile, bien ému, bien effrayé. Printhile plonge au sein des flots, emportant contre son mignon sein les foudres de Jupiter. Érythre est toute heureuse, mais
La joie d'Érythre est de brève durée. Elle n'a pas réfléchi plus loin que le bout de son menu nez. Toute troublée par la jalousie, elle n'a point pensé aux terribles suites de son forfait. Elle n'a pensé qu'à garder Achille tout à elle. Déjà, la garde de l'Olympe est à sa poursuite. Pauvre Linotte, on entend déjà les trompettes de l'Hallali et les aboiements furieux des dogues de l'Olympe. Les chiens battent les bois et bientôt les rives. Érythre s'affole, elle se sauve. Huitième tableau, au palais de Jupiter. Au palais, colère du couple divin. Jupiter et Junon en pleine scène de ménage. Une fois de plus. Disparue la foudre. Jupiter sacre, trépigne. Plus de tonnerre. Les cieux ne lui répondent rien. Plus d'écho. Sa colère est effrayante. Il danse sa colère. Que l'on mande les généraux. Les voici. Mais combien penauds et repentants, méconnaissables. Ils ont perdu toute morgue, toute insolence. Que sont devenus les furieux énergumènes de tout à l'heure? Ils pénètrent dans la chambre des dieux les uns derrière les autres, à la queue leu-leu, contrits et l'oreille basse. Achille ne peut tenir dans cette posture humiliante. Tant pis, il s'élance au pied du trône de Jupiter et s'accuse bravement d'être l'auteur de l'horrible forfait. Il n'attend pas, comme les autres pleutres, d'être questionné. Il revendique bravement toute la culpabilité. Il couvre toute la clique des froussards. C'est moi, c'est moi, c'est moi tout seul. Il attend fièrement le verdict de Jupiter. Mais Junon coupe court à cette bravade. Tu mens, Achille, tu mens. Tu te vantes, ce n'est pas toi qui as volé la foudre. Junon est bien renseignée. Elle ne coupe pas dans le chevaleresque panneau. Tu veux disculper une femme, c'est une femme qui a dérobé la foudre. Et justement, voici le ballet, tout le ballet. Junon observe cette rentrée du ballet, bien opportune. Tout le ballet évoluant. Elle cherche une danseuse, elle s'enquiert, elle soupçonne. Quelqu'un manque ici. Allons, qu'elle se présente, qu'elle se hâte, je veux la voir. Qui? L'intérêt de tous est à son comble. La coupable, où se cache Érythre? Junon n'abandonne point si facilement ses desseins. Une occasion de méchanceté. Qu'on me retrouve Érythre. Elle jette à sa poursuite tous les gardes du palais. Danse des gardes.